Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam mulia keu mandum bansa Aceh. Nyoe keuh bendera perjuangan bansa Aceh. Jadi, soe mantong nyang merasa galak pejuang atau mengingat jasa pejuang, harapan dan himbauan, beunalah siôn sapo bendera nyan, teuleubeh-leubeh bansa Aceh nyang na di Aceh. Kon untuk neupeuék sigera, tapi jeuet neukeubah di rumoh, neutipék di rumoh nyan hak droeneuh. Watée peureulée bak saboh watée, hana payah dang tamita, kana. Meunyoe ka tapeugah peuék, tapeuék meusigom Aceh. Jadi hana gabuk dang tamita. Bék lagée peupatah ureuëng tuha peugah, watée ka troh kapai barô tapula lada. Ha, lada gohlom timoh, kapai ka ipe. Lagée nyan mantong seulapeh, teurimong dan geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.